Kategoria Mini Rock. Kolejna z najliczniejszych kategorii nie tylko w Rocka Poland, ale i w Polsce. 32 zawodników stanęło w szranki o tytuł mistrzowski. W Mini Rock, podobnie jak w Baby, nie brakowało emocji i fantastycznej walki na torze, ale o końcowe zwycięstwo walczyło ostatecznie trzech kierowców. Marcel Kutz, Adrian Janicki oraz Gustas Greenbergas. Każdy z tych trzech wojowników miał słabsze weekendy. Adrian Janicki słabo wypadł w piątej rundzie rozgrywanej w Starym Kisielinie oraz w siódmej na torze w Bydgoszczy. Marcel Kutz najsłabiej wystartował w drugiej rundzie na torze w Toruniu oraz w 11 w Starym Kisielinie. Gustas Greenbergas najsłabsze starty zanotował na torze w Przeźmierowie podczas trzeciej rundy oraz w Starym Kisielinie podczas 11 rundy. Jeszcze po tej rundzie nadzieję na zwycięstwo miał Adrian Janicki, ale Greenbergas rozwiał je w ostatnich trzech etapach rywalizacji. Ostatecznie Litwin wygrał tę kategorię, notując na swoim koncie aż 4 rundy, w których zdobywał komplet 75 punktów, z czego dwukrotnie dokonał tego w trzech ostatnich rundach, czym spektakularnie zakończył ostatni sezon swoich startów w Mini Rock. Na drugim miejscu sezon ukończył Adrian Janicki ze stratą 58 punktów do zwycięzcy. Trzeci był Marcel Kutz, czwarty Danielius Wawilowas, piąty Jakub Szableski, a na szóstym miejscu w klasyfikacji sezonu dojechał Piotr Protasiewicz, który w ostatni weekend wyścigowy wskoczył na tę pozycję, wyprzedzając Macieja Banasia.